Սիրելիներ, Քաւալայի Սուրբ Խաչ եկեղեցին է, 1932 թուականին հաստատուած։ Մենք այս եկեղեցւոյ մէջ մեր աղօթքը ընելէ ետք Աստուծմէ խնդրեցինք, որ խաղաղութիւն տայ աշխարհին, մեր հայրենիքը պահէ, պահպանէ անսասան, մեր հայոց պետականութիւնը եւ եկեղեցին եւ մեր ազգը։ Ճիշդ Սուրբ Խաչի հարեւանութեամբ կը գտնուի յունական եկեղեցի։ Այստեղ ժամանակին բաւական հայութիւն կար, բայց այսօր դժբախտաբար շատ նօսր է հայութեան թիւը։ Մեր ուխտաւորները։ Ողջոյն ուխտաւորներուն։ Ողջոյն, ողջոյն բոլորիդ։ Ողջոյն, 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 ողջոյն։ Ողջոյն։ Եւ ահաւասիկ այս ալ յունական եկեղեցի է, որ ձեզի ցոյց տամ։ Աստուածամայր, բարեխօս եղիր մեզի համար։ Սուրբ Պետրոս Առաքեալն է, բանալին իր ձեռքը, եւ Սուրբ Պօղոս Առաքեալը։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Փառք քեզ Աստուած։ Ով Յիսուս Հայրիկ, օրհնէ մեզի, պահէ, պահպանէ ամէն տեսակ փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն եւ սուրբ ճամբաներուդ մէջ պահէ, պաշտպանէ մեզ։ Սիրելիներ, յունական եկեղեցւոյ միշտ գմբէթին վերեւը Յիսուս Հայրիկը կ'ըլլայ ոսկեգոյն, ոսկեգոյնը կը խորհրդանշէ երկինքը, ատոր համար է, որ եկեղեցւոյ գրեթէ բոլոր զարդերը ոսկեգոյն են, եւ Յիսուս Հայրիկը, ուրեմն, օրհնութեան վիճակին մէջ, ահա եկեղեցւոյ գեղեցկութիւնը։ Անցեալին, երբ որ ելեկտրականութիւն չկար, այս շանտիլիերները կը ծառայէին, որպէսզի կանթեղներ վառէին։ Եպիսկոպոսին գահն է, Յիսուս Հայրիկն է մէջտեղը, որպէս քահանայապետ բազմած։ Եւ ընդհանրապէս, սիրելիներ, երբ որ յունական իքոնոստազը կայ, այսինքն այս պատկերը կայ, միշտ անպայմանօրէն նախ խորանը եւ Յիսուս Հայրիկը, այս կողմը Մայրիկ Աստուածածինը մանուկ Յիսուսով, եւ այստեղը, սիրելիներ, կողքին կ'ըլլայ այն սուրբը կամ սուրբերը, որոնց անունով է եկեղեցին, Սուրբ Փալոսի անունով է, Սուրբ Պօղոսի անունով է, սիրելիներ, ահաւասիկ Պօղոս Առաքեալի սուրն ալ իր ձեռքն է, որովհետեւ գլխատուեցաւ, իր խորհրդանիշն է, նաեւ այստեղը Սուրբ Գէորգ Զօրավարն է, Յովհաննէս Մկրտիչը եւ յոյն ուրիշ սուրբ մը։ Իսկ խորանի վերեւը կը տեսնէք Սուրբ Աստուածամօր պատկերը, իր սրտին մէջ Յիսուս Հայրիկը։ Մայրիկ Աստուածածին, բարեխօս եղիր մեր բոլորին համար։ Այստեղը բեմն է, սիրելիներ, որուն վրայէն քարոզը կու տայ օրուան եպիսկոպոսը կամ քահանան։ Այստեղէն է, որ քարոզ կը տրուի։ Ահաւասիկ եկեղեցին եւ ընդհանրապէս ճիշդ խորանին դիմացը Քրիստոսի խաչելութեան եւ Աստուածամօր ննջման պատկերն է։ Տեսէք, Աստուածամօր ննջումն է, Յիսուս իր ձեռքի մէջ Աստուածամօր հոգին է, որ գրկած է եւ երկինք կը բարձրացնէ, առաքեալները Աստուածամօր գերեզմանին շուրջն են, որովհետեւ երեք օր վերջն էր, որ Աստուածամայրը երկինք վերափոխուեցաւ հրեշտակներու բանակով։ Այստեղ կը տեսնենք Սուրբ Պետրոս Առաքեալի սրբապատկերը։ Այստեղ Աստուածամօր, ուրեմն Յիսուսի ընծայումն է։ Սիմէոն ծերունին գրկած է Յիսուսը եւ Մայրիկ Աստուածածինը Հայր Յովսէփը, եւ այս ալ Աննա մարգարէուհին է, Յիսուս մանուկ տարիքին նստած է 12 տարեկանին եւ կը սորվեցնէ փարիսեցիներուն։ Այո։ Եւ այսպէս ամբողջութեամբ, սիրելիներ, ամբողջութեամբ Պօղոս Առաքեալն է, Պօղոս Առաքեալի պատկերը։ Եւ ամբողջութեամբ սրբապատկերներ են։ Կանայի հարսանիքն է, ուր Յիսուս ջուրը գինիի վերածեց։ Այս ալ, ուրեմն, սամարացի կինն էր, որ Յիսուսի մէջ ջուր ուզեց, եւ Յիսուս ըսաւ, որ ես է, որ կեանքի ջուրը կու տամ։ Ահաւասիկ։ Թագաւոր երկնաւոր, զեկեղեցի քո անշարժ պահեա եւ զերկրպագուս անուանդ քուն պահեա ի խաղաղութեան։ Թող խաղաղութիւն ըլլայ բոլորին, սիրելիներ, ընտանիքներու մէջ եւ Քրիստոսի եկեղեցին միշտ զօրացած, զօրացած մնայ։ Օրհնեալ եղէք։